Ngimado itata iti 80% ti hospital bed utilization rate iti probinsya ti La Union. Iti interview ti Bombo Radyo ken ni DOH Region 1 Medical Officer 4 ken COVID-19 focal person Dr. Well Bobbies kinunana ang may bilbilang a high risk itatan ti kapasidad dagiti COVID-19 hospital beds diti probinsya. Ano sa dino ket kahit nasa wen ket majority wenno kadwan nga hospital diti probinsya ket man manulaang iti bakante a COVID-19 hospital beds. Dero ket gapu paylaang iti kinaado ti bilang dagiti COVID-19 patients a may turturong iti pagagasan agubway iti panagadoy ti kaso amay lisis sa itata. May bilang kinuna na a high-risk ti may sa pasilidad no nasurok 70% iti nagunoden a bed capacity utilization. Nakikoordinar matan ti DOH Region 1 kariti pagagasan dito probinsya ti La Union tapno ingato ti bed capacity dagitoy adagos met atinungpal dagiti kadwa na pagagasan. Imunan ang nabalakadan dagiti pagagasan dito rehiyon amang ilatang dagitoy ti 50% a bed capacity para kariti COVID-19 patients kariti government hospitals, bayat a 30% met ti mailatang para kariti private hospitals. Kaduan met may turturong iti pagagasan kat medium to critical cases, bayat arag iti mild ken asymptomatic ket may turturong kariti isolation facilities. As of September 23, dumano ni tatan iti 2,424 ti aktibo a kaso di COVID-19 dito probinsya ti La Union. No sa rino base ti DOH Region 1 COVID-19 Case Bulletin, 269 ditoy tinakadmit iti pagagasan. Itegdama kalkalikaguman dagiti pagagasan dito probinsya, timang nayon ti bed capacity dagitoy tapno matulungan dagiti mas agkasapulan ti atensyon medikal. Kang runaan na dagiti nagpositibo ti COVID-19, apila dagiti health experts ti panangsurot ti minimum health standards. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radio, Bombo!